Topa ading a zuansa nangmah tu-in lam kik ta maw. Topa nang hong zong hong sin kik nuam hi, na omna pan zong kik hi. David suan Jesu thupha ngah e, Hosanna ci-in dawng un. A kisin nai lo mangthang mi zatang, Jesu hong gualzawh kik hen. A zuansa nangmah pan le kik ta maw, hun nop lai zuan meng in. Na haksatna teng a hong zawhpih ding Jesu gualzawhna la in. David suan Jesu thupha ngah e, Hosanna ci-in dawng un. A kisin nai lo mangthang mi zatang, Jesu hong gualzawh kik hen. David suan Jesu thupha ngah e, Hosanna ci-in dawng un. A kisin nai lo mangthang mi zatang, Jesu hong gualzawh kik hen. Topa min phatna hong nei khangnote Topa in zasak semsem ta hen. Tua bek tham lo-in ah piakkhiatna tawh Topa dingin ah piakkhiatna nei a tate Topa in a kamciam a thakin mimal kim nuntakna hong tungsak ta hen. I vekpi in a dingto ni. Shalom ci-in ah thumvei kikona nei ding hi hang. Man ta maw? Khat, nih, thum. Shalom. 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 Khut beng ziahziah. Amen. Topa minthanna ngah ta hen. Vekpi in tu kik ni le. Tu sun hun in ah eite kiangah Pasian kammal tawh hanthawnna hong pia ding Sia Peter Khai le a zang ding Kha Siangtho khutbetna tawh muak ziahziah ni. Siapa hun pia pah ni. Lai Siangtho sim phot ni maw? Halleluiah. Puai masa in ah Lai Siangtho simna nei phot ni. Tuni nisuh nipi hi in ah, Hosanna, Hosanna a kicih ni hi in ah, Jesu hong vak lai-in. Ahi zongin tua ni mah in ah, hia mipa kua hiam ci-in ah lungsim hoih lo hon khat in ah, hia kua hiam ci-in ah a na kan siampi lai thei pastor le biakna makai hon khat in, hia mipa kua hiam ci-in ah, thah dingin ah na ui pha na hih manin tuni-in i lungsim sungah Palm Sunday nisuh nipi Hosanna ci-a i phat Pasian pen hia kua hiam ci-in ah a lehdo lo dingin Kha Siangtho in hopih ta hen. A Lai Siangtho buppi sim leng kicil tel zaw mate. Kha le Lai Siangtho hong keng kha zenzen om a, khutlapna tawh Lai Siangtho in ka nuntakna hong lamsang hen a ci tengin Lai Siangtho lamto ni. Nakpi takin a lungdam ei. Kha lai sai ZBCA, OB teng bang zahtak semsem ing, Lai Siangtho pua mawk in a pua lo khawng om mawk leh Reverend pi khat Lai Siangtho pua lo a biakinn pai cih pen lem lo ding hi maw? Tua sangin ah a thupi zaw pen na lungsim ah Pasian na up leh na pasal na zite i laikhak Facebook pan ahi zong na sim nop bangin Lai Siangtho thu um mi na hih leh Lai Siangtho pen na neih ding, tua pen leitung khempeuh sangin a manpha zaw ahi hi. Kha le i Lai Siangtho lem kim ciat ni. Lungdamna, kei zong ka mit hat lo den ah, upa pa mahmah bang kei ngei, i men hong lehsal gega mawk in kinai lo leng kimu lo a cih danin ah. Kong pai dingah ka tapa neu pen in ka miatman ka bawlsak pen na sinin na kuaitan lian ahih ciang ni thum bekin samin kibawl man nawn lo. Inah, Lai Siangtho sim ni. I kum zong tam ta in, si a. A yang no suak mahmah dih se ve, amen. Khai le lungdamna Matthai a lian 21na sim ni. A neu 6na pan sim ciat ni. Nungzuite gel zong Jesu sawl bangin va pai uh hi. Amaute in a lanu ta hong paipih uh a, a tungah a puante uh a phah khit uh ciangin Jesu a tuang hi. Mihon tampi in ama paina ding lampi ah a puante uh na phah uh a, a dangte in nisuhiangte sat in lampi ah na phah uh hi. A mai-a a pai mihonte le a nunga a zui mihonte awng uh a, David suan Jesu in phatna ngah ta hen. Topa min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. A sangpen a om Pasian in phatna ngah ta hen, a ci uh hi. Jerusalem khuasung a tun uh ciangin khuasung mi khempeuh gamlum henhan uh a, hih pa kua ahi hiam, ci-in khat le khat a kidong uh hi. Mihonte in Galilee gam Nazareth khua pan a kamsang Jesu hi, ci-in a dawng uh hi. Tua ciangin Pasian biakinn, simsuak ni maw, 12na. Tua ciangin Pasian biakinnpi sungah Jesu lut a, biakinn sunga vanzuak vanlei a a om mi khempeuh a hawlkhia hi. Sumkhek nasem a a om mite, sabuaite le vakhu zuakte tutnate a lumletsak gawp hi. Amaute kiangah Pasian in Lai Siangtho sungah ka inn pen thungetna inn hi kici ding hi, ci napi in note in guktakna phualpi na suaksak uh hi. Biakinn sungah ama kiangah mittawte le khelbaite hong pai uh a, amah in amaute a damsak hi. Ahi zongin siampi liante le thukham hilh siate in a na lamdang bawlte mu in biakinn sungah naupangte in David suan Jesu in phatna ngah ta hen, ci-in a kikona uh a zak uh ciangin heh uh ahih manin, hih hi ahi maw, tunin Kha Siangtho in lawng ta hen. Biakinn sungah naupangte kikona aw a za makaite'n hih thu a zak ciangin heh uh ahih manin Jesu kiangah hih naupangte ot-otna na za hiam, ci-in a dong uh hi. Jesu in ka za hi. Lai Siangtho sungah naungekte le naupangte kam tawh a cingtak phatna na gensak hi, a cihna thu sim ngei lo na hi uh hiam, ci-in a dawng hi. Tua ciangin Jesu in amaute nusia a, khuapi sung pan paikhia in Bethany khua ah a giak hi. Lai Siangtho bupi i simna i ten ciat en Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tunin i thulu dingin ah Jesu in nang siansuah dingin hong pai hi, cih thubulphuh in nei ding hi hang. Jerusalem hih lai munah biakinn ah paisuakin ci-in ah en bel a nisuh ciang bek ngaihsun kha ding hi hang. Ahi zongin Pasian mipa David suan Jesu in phatna ngah ta hen ci-in tua pahtawina hong pai khit ciangin biakinn a lut suakin biakinn sungah a poi vanzuakna vakhu zuakna tuamtuamte siansuah in ah biakinn pen thungetna inn kici hi a cih mah bangin tunin Jesu tuni a Hosanna phatna ngah ta hen, Hosanna ci-a i khutbetna i piak pen i khut bek hi kei henla, i pumpi le i nisuhte le i naupang note bek hi kei henla, hong pai khempeuh Jesu nang siansuah dingin tunin tua dingin ah Topa'n kei sawl hi cih Lai Siangtho tungtawnin Topa'n hong hopih ta hen. Khai le ka lawmpa Suan No tawh la khan sa nungin, la zong tel khan, music tumteng kahto unla, la lep loh sak nuam zaw mate, lemlem leng i siam mel loh tawh ina. Ken bel ka maingalna ci ziau ngan a thulu no bang na ci uh hiam? A thulu bang ei lo. E tai tampi ei mah ve. Ken bel ka maingalna ci ziau lele. A tai tampi dingin ei va maingal zo kei leng long lem lo ei cianga ka maingalna. Halleluiah. Nung Sani ni zan nai 10 pan 12 ciang Farisi ah kha biakpiakna nei ni ci-in ah hong sam uh in tua worship makaihna Suanno tawh Genpu tawh ka thu mun ah Sia Genpu tawh sei dei in nai nih sung zan nitak zong full mah ah deihtakin a kha biakpiakna nei in kote pawlpawl pen a siam hi loin ka aw uh sit nei lo in Sia Pau a ka nidang in ah pawlpi ah pawlpi din in ah ka church pastor pa mah uh hi Sia Pau Lian zong om in ah Bethel pawlpi din in ah inn 20 khawng hi in 2002 pan in ah khatvei praise and worship nak bawl lua in ka hu bei lian hi. Tua ciangin ah ka cih nang thei loin ka nak ding om nawn lo manin panang ngul nangte inn tungah kahto in tua numei nih sam in ah hong pai un cin khut van in tua laibu le puan tawh zap in ah ka a dam kik ka hi hi. Tua manin kei pen ka pianthak tung in ah ka pianthak mah pen sok solol lua ka min ka pianthak pan Topa ka sih dong na na sem ning cin kiciam kha ka hih manin tua ka kiciam Pasian in tuni dong na hu tawpna tawh phatin ci manin ah a zahtak hoih i Pasian i biak Pasian minthanna tang ta hen. Zi tawh sa dia, zi tum si. Ke kipan pan ta vole, na e. Ka maingalna ka masuan ding khutsung bangmah nei kei. Leitung pilna le siamnate kicinna nei kei. Mite bangin hauna liatna, hoihna le minthanna suan le muan ding ka nei lo hang ka nuntakna kong pia hi Topa. Ka oi zaila ka lel thute Topa sathau ni lo. Khuaizu bangin khumsak inla an bang limsak o. Mite in hong upzaw nading nau bang hong sanzawhna, nong ompihna, nong tonpihna khat veivei melin hong musak o. Lawhcinna le gualzawhnate Topa nang ahi. Vangliatna hong pia inla kei hong panpih o. Kha Siangtho aw, kei hong zangin tai tampi hong paipih in. Nang tawh tonkhawm peuh leng lungnopna le khamuanna ken nei. Lungmawl penpen naupang bang lel Topa kei nong telset. Hauhna minthan nate sangin manpha zaw sa ing. Sehinna pan ka puk lohna Topa kei hong kem in. Ka masuan le ka zingvaite na zia le tong bangin hong sek o. Lawhcinna le gualzawhnate Topa nang ahi. Vangliatna hong pia inla kei hong panpih o. Kha Siangtho aw, kei hong zangin tai tampi hong paipih in. Nang tawh tonkhawm peuh leng lungmuanna le khamuanna ken nei. Ka oi zaila ka lel thute, ka oi zaila ka lel thute Topa sathau ni lo. Khuaizu bangin khumsak inla an bang limsak o. Mite in hong upzawh nading nau bang hong sanzawhna, nong ompihna, nong tonpihna khat veivei zangin, tai tampi hong paipih in. Nang tawh tonkhawm peuh leh lungmuanna le khamuanna ken nei. Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, kei hong zangin, tai tampi hong paipih. Nang tawh tonkhawm peuh leh lungmuanna le khamuanna ken nei. Amen. Lungdam mahmah ei, siapa, ka siapa zong cidam in na. Hong muak thei, hong pahtawi thei ven ka geng dinpih Sia Pau Lian zong Topan thupha piaksak ta hen. Halleluiah. Tunin ka maingalna pen Pasian thu hi. Halleluiah. Ka maingalna pen Jesu Khazih thu hi. A nihna Lai Siangtho thu hi. Pau Za Khai thu gen dingin hih ZBCM pawlpi pulpit tungah ding kha lo ding hi. Halleluiah. I maingalna Jesu thu ahi dingin Topa Kha Siangtho in lawng ta hen. Jesu na mai-ah hong ding ta hen. Jesu nang siansuah dingin na kiangah hong ding ta hi. Amen. Na kicin lohna khempeuh hong cinsak dingin Jesu nang tawh hong paikhawm hi. Topan minthanna ngah ta hen. Khai le a masa in ah tuni taka ka puansilhte, ka lawm it mahmah lasiam, a suraw bek ahi lo lasiam, a suraw bel tam lua in ken zong khuikhum leng a suraw hi ziau ding ka hih ciangin lasiam Topa hong zatsak ka lawm Suannote innkuan hi. Hong leisak hi in ah, coat suit hi in ah, hi ah a coat om hi. Ko pawl pen ka cih tak mah in ah den a zong nettaih ka awk le ka gawl hong gak kei e. Zong sang lo ka hih ciang ka suah lel dia ci in ah suah takpi kha mawk hing. No kong simmawhna hi loin kei suakta lo ka hih ciangin tua teng hi hong telsiam un. Hong leisak Topa a it ka lawm Suannote innkuan Topan phatna biakpiakna hang, biakna hanga thupha, phatna hanga thupha, i simkhiat kammal hanga thupha, piakkhiatna thupha hong piakkhiat, piak kiksak ngiat ta hen. Nakpi takin ah piakkhiatna hong pia tampi tak om hi. Tunin YouTube pan direct in ah kihong khia a, ahi zongin hih khempeuh pen Suanno kiang ka gen bang mah in ah kei pen Topan piakkhiatna tampi tak zong kipia hi. Inn le lo a ding zong nei lo ka hih manin piakkhiatna zong om hi. Cycle ahi zong nai tampi tak zong van kileisak om hi. Ahi zongin ah Topa kiang thu ka nget le hi teh, Facebook a ten kei in, nang kong ompihna pen mite tungah Pasian kammal ka thu bek gen inla, hihte pen hong piate in ah Jesu itna, keimah itna tawh hong pia ahih manin amen khin ta in ci in ah, okay khin ta in ci in, kei pen ka nuntakna mite tawh kibang lo ahih manin ah hong telsiam un cih zong Jesu min tawh hih mun panin hong en khempeuh zong Topa min tawh hong pulak ing. Topan thupha hong pia ta hen. Khai le tutung i telsiam a telsiam kei zongin kei lungsim suak dan, a masa in ah teci panna hong nei nuam ing. Tuni sun a hih lai-a hong lam den a Mangla tawh rock khong mare dia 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 hong lam ziahziahte pen ken thang a hing. Kei pen ka zu nek lai-in zu tawh kicial ngiat ci in ah bawniamte la tawh a na lam hi zen ka hi uh a, Babylon khua gunte gei a cin a khiatna thei mel lo, zu kham lei ciat tua a music hi lel ua, a la zong thupi kei, music hot limlim ding a cih dan ka hih ciang ua zu tawh kicial zelin kei tua rock khong ka lam khong thei lua e maw. Tua ciang tu lai khangte bang peuhmah tawh a Mang la khong a siamin ahi peuhmah leng den bang si yuan nauh yuan a thum vei khong kilam nuam e. Amen. Halleluiah. Tu lai sia ahih kei leh thu um mi ahih kei leh nu le pate pen hih khangno style tawh i khantoh kei leh pen Pasian in ah eite pen hong zang pakpak lo ding hi cih zong thang pia nuam lua ing. Halleluiah. En i zite kiangah ken puan vom bek deih kai maw cih hi tuan lo hi. Na zi in tua puan silh lecin u aw kilawm teh ci-a na kalsuanna zong vang piakna hi. Amen. Nang cih ci kenla, ko khua Pu Cin a cih khat nidang a a dam lai-ah thu nei luai cia hau luai na. Hei, hong pai sin ua ci, aman nungzui sagih khong tangval nei cia ve, amah ven hau pi nei cia bawng khong khong. Hia mikbel a kang ai maw ci leh a nunga ten a vom ci leh la lawm pan huh lo ding ai cia vok kha lecin e mate a kang ai ve a cih dan. Tua upna ngiat khanglui upna i ken i pianpih lungsim ngaihsutna zungpi khempeuh Jesu Khazih in longkhia khin ta hen. Amen. Nang cih hi loin Kha Siangtho cih a mang dingin Topan thupha hong pia ta hen. Lungdam hang ei, hun bel ko pawlpawl bel nai zan ni zong full tent zangin nai khat khong bek hi mawk e cia nai tom lua. Nai nih khong hi le nuamsa e. Halleluiah. Nai tawh thu gen pen le nai tawh worship bawl pen Malaysia zong om lai Kanan te nai lang ci mawk e, nai lang le la dawng khat hi ziau kia be. Nai lang le dollar dawng khat in Kha Siangtho biakpiakna bek ding ci-in ah. Ken bel la tam tel tawh kisai lo. Music te zong khat veivei, U Peter, nang pen na la tawm lo mahmah ci. Music tum naih ciang uh no, a music bek tum nuam dah lo, la dawng nga bang ut ken tua zong thupi sa ing ahi hang. Hih hong pai teng Pasian phatna biakpiakna sungah Kha Siangtho beitena, Kha Siangtho sathau nilhna la dawng khat pana a ngah khak ding uh tua kei ki-apna hi cin. Tua ahih manin ah worship leader le music te zong a kilem din Topan thupha hong pia hen. Khatkhat ten music tumte pen drum sat, mi bass tum, lead tum, hawlu saite khong, piano tumte khong a thak kei nat lawp lawp e, nai nih nih bang tum le ut kei e. Ahi zonga tua nai nih nih pen mite, mipite ci maih cianga ei khangno, worship makai, music ten zong mipite ana dingin, phatna biakpiakna cia zong music le worship a tonkhawm thei dingin tunin ka pawlpite Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Ci dan dena ang lam sanggamte zong nakpi takin ah tha ngah ing, nuamsa ing, khangno lai na hih manun sanggamnu khat bang a thau ci leng bel kiza dah cin gol cenchan maw. Tangsang lua. Lua. Pei sia sia ken tha ngah lua. Thau dan khong a zang siamte hampha sa ngei. Tua hi mel lo. Tui na. Cin nak sia. Nak phet pen ei a gei a gawng a omte pen thau lote ta tu leng a nak dan bing na na le cia ei bang kigim ke. Thau dan a zang siam din Topan pulpit tungah tua na thauna a guih sawh dingin lamna tawh heisak ta hen. Halleluiah. Zato khong, zato khong tui tu za nek kul ci veu cia sia uante kiang pai ken la pulpit tung tui tu za ne in. Halleluiah. Tua pen na khua ngul ding a na tui tu na thauna khempeuh tolhin na form model ding hi. Amen. Lungdam hang ei. Tutung, hih lai munah din theih nadinga Pasian in ah hun pha hong piak ka nuntakna hong kem lai Topa tungah ka lungdam. A nihna, Reverend Pau Khan Khai te innkuan ka church pastor te hi in ah, tuate innkuan tungah khawsa le sum le pai, tha le ngal vaihawmna khempeuh hong vaihawmsak in ah, hong panpih, Sia Reverend Pau Khan Khai te innkuan tungah zong nakpi takin ah lungdam ing. Tua ciang hih banga pai theih nadinga, kha guk bang tam theih nadinga phalna hong pia, tu laitaka hun bit Pasian na ka seppih, ka Sia Pau, Siampipa, Sia Pau Khai zongin, Sia Vum Pau te, Sia Thang Za Tung te zongin, Sia Mah Cin Pi te zongin ah, hun bit a nasem khat pen kha guk bang tam theih nadinga Church Council meeting panin ah hong lungkimpih uh ahih manin ah ka pawlpi bup tungah zong nakpi takin ah hih Tulsa ZBCM pawlpi panin ah ka naseppih, Pasian naseppih hun bit siate, siamahte a kipan pawlpi mi khempeuh inn 220 tu zingsang a lut, mimal inn a 10 val khawng hi in, inn thum na lut pen inn 220 val te tungah nakpi takin ah amaute phalna hangin ah tuni dong a tam thei ing cih zong lungdam hong ko ing. Tua ciangin ah hih lai mun ka tun theih nadinga thu ngetsak ka pawlpite le thu um mi u le naute tungah zong lungdam mahmah ing. Tua ciangin ah Topan ka hehpihna kei tungah kicingin sum le pai leitawi kul lo a, a metpa loin zangin hong ci. A diakin ah Chin Tawngtan Gate mute a kipan hi ta le hih lai munah om ka lawm Go Khai, vanleng sap ding a bei khempeuh le tanzung lut nadinga hong sik ngiat Dallas a om Haupite ka lawmpa, hong it mahmah ka lawm Cin Pu tungah zong, Kawlgam sum teng thum bang a fili in hong khakin, tua ciangin ah ka nek ka dawn ding Zangkong om sung dinga hong khak kha hi ta leh thu um mi khat le nihte panpihna tawh kei hi ciang hong tung ka hih manin ah i Topa hangin ah mah a pangkhawm mimal khempeuh, laikung laidal thu le la le thungetna le sum le pai tawh a pang khempeuh Topan thupha hong pia ta hen. Tua ciangin ah hih mun lut theih nadinga ZBCA sunga makai khempeuhte i phalna le tuni in hih lai munah om, hong pai zo lo i church pastor pa Sia Kam Mang hi ta leh hih lai munah om Pasian naseppih siampi khempeuh le siamahte zongin ah pawlpi mi khempeuhte tungah zong tuni in kei bangmah lo Jesu hang bekbek ah note in hih lai-ah phalna hong pia cih, kei thu gen ding hi loin Pasian kammal Lai Siangtho hong puasam ding ahih ciang cih tawh Pasian na zahtakna uh tawh pulpit na ngot man un ah, sia siamahte tung le hun bit sia siamahte tung le mipi khempeuhte tungah lungdamna hong ko ing. Topan mimal kim thupha hong piaksak ta hen. Kei ka nuntakna pen tawmkhatte ci pangin ah tua ciang Pasian kammal a lut ni. In, tun hih lai tawh mun 13 ka sikna hi in tun mai ni li ni ciangin ah, Dallas lam, Austin ci, Mangpau zong bualbual se hiang thei se kha. San Antonio cihte pawl, Dallas cihte pawl, Fort Worth na cihna ba. A bang guat hiam thei khang ken Kawlpau sa kha pah pen, Fort Worth cih kha da. Fort Worth lam cih khong zong Tuiphumte kiang, ko khuapihte omna zong mun li, nipi kal thum om in ah mun li sik ding ka hih manin tua khit ciangin ah, ya, siapate, siapa, Sia Kap Tawngte kiang Pensacola lamah, tua ciang Maryland ah, zingsang hun, AG te kiangah nitak lam hun pen ZYCCC cih khat ahi a, ZCCC cih khat in kei zong tel nai keng in tua lai-ah tua panin ah a gei-a khua mangngilh ta ing in tua Nipi ni. Tua khit ciangin ah, Ringkon pawlpi in ah nungin ni 10 khawng va tam in tua khangnote in tha ngah ahih manin ci-in ah nungin ah i siapa, Siapa Khai in ah Nipi ni crusade va bawl in tua in ah amau lunggulh lai manin tua Nipi kikal awng pen crusade, home crusade bawl dingin ah na ciah na kuan vanleng sap Chicago na tun dong ko mah hong sik nung ci-in ah Chicago tun ma in ah tua Nipi pen Chicago ah pen mission, i mission te sakhan tengna nei ding cih manin tua Nipi ni pen ken crusade Ringkon ah na bawl kik ding hi ing. Tua khit ciangin ah Portland leng in ah Portland a mun nih ah tua ciang, Bill Gates khua pai in ah Bill Gates khua pan tua ci dan in ah kei Kentucky na zuan in July ni 6 ni in ah Kawlgam na ciah kik ding hi ing. Kuamah tekin thungetna mang panpih uh la, na mi na sa khat uh ka hih manin ah ka thahat nading Topa'n zat nadingin ah thungetna tawh nong panpih ding uh Jesu min tawh cial ing. Topa'n thupha hong pia hen. Khai le kei pen Pasian hehpihna tawh Sia Do Khup tawh kum 10 kikhawl in tua khit ciangin ah, Bethel pawlpi 2002 April kha Nipi 2 na in ah dingkhia in ah inn 20 in kiding in ah tua lai mun ah tua lai kipan in ah, Sia Pau Liante zong in ah Sia Pau Khaite tawh kum 14 tuni dong lettuai in ah Pasian na a nasem khawm cing lo pipi, amaute Pasian i deihsakna le amaute itna le Pasian in kulsakna le sathau nilhna tawh tuni dong praise and worship music le praise and worship leader ci-in ah tulai pa le a sia dan maw, Kawlte pa le a sia dan hi in, khasum ka pawlpi in teng khat le lang pia in inn hong sapsak in ah, siate i an pal siampite tawh kibang in ah tuni dong vok pal bang tun ka zi in ah, luang nga bang khawi hi, vok pal nangawn ko na ngaih hi hong, halleluiah. I siate zong hih lai-ah vok pal om ta dih lo ahih manin vok tawi, kong taihsai ah voksa om ahih manin tua voksa pal zong na siampite uh a puak zel dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Sum pal zong a puak ziahziah dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Pianthak nai cih pen i siampite gilvah photphot le amau thugen dan nuam hi. I siampite khong a nik le ten puansilh a hoih kei leh i siapa bel cin ei mipite a hau zaw om hi hang. Zonggi cu a pawlpi mite in mawtaw hoih khat a lei ding ciang ama a leisak masa ci hi. Siampite an a vak dingin ah Lai Siangtho tawh kituak mipil dingin Topa Kha Siangtho in hong lawng ta hen. Nang bang na innkuan vua thau sim, mawtaw hoih nei sim zawzen, na siapa, na siampite uh, Pasian nasem full time a nasemte khawng a gawn giugiau a necktie khawng a puan khawng a hoih kei leh a Nipi ni ciang sia hih hong leisak ing ahi hang, nang a zong hoih veve hi na silh in, hih na silh nawn ken la kei hong silhsak in, kei ka lungdam mahmah ding ci lecin kha pilna hi. Amen. Siampite zahtak dingin Topa'n thupha hong pia hen. Kei tuni dong Pasian hehpihna tawh Sia Pau Khai hi ta leh Sia Do Khup hi ta leh ka kikholh nak leh Pasian in ah, 2004 in ah talekte, ka sungpa hih lai-a i numei lai, numan i pasal maw, Pa Thang, ka sungte lakah amah nautum pen hi in, ka sungpa Dal Kim in ah tua ciang SK Gin Khan Pau hi in ah, tua ciang ah hih lai-a Pa Thang hi in ah ka sungte unau thum lakah kei a u pen i tanu Ning Za Luan tawh 2004 in ah, 4 kum in ah na kilet tha ci-in ah tun Pasian in tapa hoih nih le tanu hoih khat pia in ah ka tapa tan 5 a gol pen in phi khin hi cih zong tua zong hong gen nuam ing. Hih lai munah zong amau zong nungin ah sung sagawh, makpa sagawh ni cin vok phei khat a golpi khat pasak in tuni lamzang misuan tengin den ciang vel ngekngek ding ka man na ua leng pai vo maw. Hih lai mun a bel sa tawh kibuai lo. Hih lai mun pen lamdang sa luang, sa buai a la kibuai lo. Ahi hang kha buai a kibuai. Tua mahmah hehpihhuai sa ing. Mate sa buai a kibuai luai, sa buai a buai nading om lo ang kha kisam ahih manin ah kha buai a buai dingin Topa Kha Siangtho in lawng ta hen. Hi na Topa in ah tu laitak, ka ta a neu penpen nung kha sawn in a buaih ngah ta maw, mucu buaih ngah ta na ka tate pen a thum un a buaih la vive hi ta hi. Cih zong hong gen nuam ing, no tate in buaih a la nai hiam? Kawlgam ah mah, mucu a man na le buaih lai pai kheukheu hi lian ai ca. Tai mah a buaih lukhute bang a kiat ding lau luan a buaih san ciang bang va pai leng. I ci et kei a nel kai khong a kai luat cei ci kei na. I tate bang i den an i ngawng bang kawi in tuni dong ka ngawng kawi suak hi ci mai bang a. Halleluiah. I tate pen a nap kai kei ta leh, a taw khong, a puan khong leh silh kei ta leh, ei ta cia en hoih sa ngiat lel. Halleluiah. Ei ta ciat hoih kisa hi. Tua mah i Pasian in zong tunin na om dandan pen sitai la tuan kenla, model tuamtuam la kenla, na om dandan pen i Pa in hoih sa hi cin lungkim lecin, na nap a kai a Pasian phat a, hi ta na necktie na liang na pua na kal ah, bombi sungte na na guang kha phial ahi zong Pasian lungkim hi. Lungsim siangtho min thupha ngah ci hi. Lungsim siangtho min thupha ngah ci, Kha Siangtho in lawng ta hen. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian i ompihna kei tungah bangzah takin pau za khai. Hih zah ciangah Pasian min phatna sung bekah ka masuan ka maingalna pen Topa nangma hang bek hi ka cih theih nadingin. Kei pen Lamzang khuami ka hi a, ka beuh tangpuai in ka pute Gualnamte hi. Ka nu ka pa i pute Suankhupte na hi hi. Lamzang ah khangkhet to-in ah ko unau giat hi-in ah guk dam lai-in kei a neu pen ka hi a, 85 panin ah kei, ka nu in ah tan lang kum 5 ka phakin ka nu in hong nusia hi. Ken ka nu tel khol lo hi. Tua ciangin ah ka pa in ah kum 9 ka phak ciang nusia in tua panin ah kei a na piat ka hi hi. Kum 9 ka phak khit ciang kum 11 ciangin ah Tonsim ah sum thalawh in ka ute nung ka zui a, bang hangin ka nu ute nung zui ka hiam cih leh inn ngak ding om lo. Inn ngak ding ci leng la kei kia lau. Tuate koi ah an ne ding cih, hong vak ning a ci la om lo ahih ciang a, ka ute bangbang hi ta leh hong zui ning ci-in ah van pua zo lo in lai tui tai sawm bang ka tun ciang ka khen a mangin ka ute in tui dil dong kai in Tonsim tungin kal khat bang nasep kim in nasem zo lo in om hi. Genthei mahmah, tagah mahmah in ah haksatna sungah ka khang a, tua ciangin ah khualzin tua dan ah sum zong toto in kum 88 in ah Sia Mahmah Niangte pawl, Sia Mahmah Siten, khua le tui a veina tawh Bible camp ci-in ah tua Lamzang khua khong a, biakinn saka tui singlamteh kiphut pen tua hun pek a kiphut hi-in ah camp hong bawl in tua in ah kei kum 14 ka pha ta a, tua panin ah camp bawl laitakin ah bang bai ta le ci-in hausa ten hong samkhia in, nang pen sakhan mu ten hong sam in ah bang bai ta le na pai phot kul in te ci-in piangthak nai lo in ah kum 14 ka phak in ah Tedim ah thung na kia ing. Tua panin ah khangto in ah ka nuntakna pen ka ute tawh la kikhawl thei nawn lo, ko le ko a kalsuan ka hih manun ah 89 kum in ah RC Siadaw Huang kici Kawl a leisek khempeuh bang ko sek hi-in ah, tua in ah zu ne lo mahmah in zingsangin tho leng, ko khuateng mah hi-in ah zu thawl khat, tua ciangin ah sun in ah thawl lang ci dan nitakin ah an nek khit ka duh zo ne in, Sia Deng i tanu nung in ah zong ka sungte in ah an ne khawm in hong pai in, nuam zong in ah hong thei in ah, amau a naute tawh ko kikhawl zaw in, ci bang ka nuntakna sia in kha thum sung ni tha 50 tawh sum ka thalawh pen 1900 val kha, sayan bawl ciangin lehbat hi ing. Ka ciah ne duh lan saya RTC hun lai manin om loin ka kanta laih makai ko khuate in ah 45 RTC sap hong pia hi. Tua bang panin ah tua hun sungin ah January 19 ni zan in ah ko ei mi li le tulaitak Sia Lianpi makpa Meli Len om in Kham, tua tawh Sezang pan khat hi in ah ko khua pan thum hi in ah mi 24 le ko mi li Seng Mita suh mai-ah kilai in nai khat le lang sung hong vuai manin ah si lo bek in ah zawm cih takin zawm in hong koih uh a, a tawpnate mi hong ah hong pai phen tua lui neute ah ka khut le ka kheu pan hong zawng in hong vei in khat nih thum cin lui hong pai in kei a tungnung hong that uh a, a khat khat cin ah khat nih thum cin hong diang in a si lo buang dingin ih cih bek tawh ko na khan hi ung. A tawpnate na ciah kei un, zu va ne ding hong vok kik ning ci-in ka lungsim in no zu nek ngak in ah na om kei nung ci-in ah zu nek a pai kal un ciah in ah Pasian in sih theih nading lampite panin hong honkhia in tua ciah in ah ciah to in ah 90 kum pawl kuan ciangin ah Tonsim ah pai in Tonsim ah ka u Gin Za Kap tun Lamzang om in ah, a tapa bel Zofa khawng zong nidang su in Zangkung ciang na pai man mai ve, amah a zuai nei lo in ciah kik in Kimsan cih bawl hong siam. Tua hi pa hi in ah ka u in zatui Fensidaida W a cihte tua hun lai in khang in, puaisa na sem in inn nuai a lei sungah a tak a tui phum in a lupna kawm tengah a tangte sel in tua ka ciap khak a kipanin ka nuntakna sungah ngaihsun in tua ciang ka u in ah bangbang hi ta le nau hih Tonsim pan mundang khat tete va pai khian a cih ciangin tua le cin 90 kum bei khit ciangin ah 91 kum pawl in ah, Aizawl lam pai in ah tua lai in ah, Paihte cih a kizak dah mahmah leng ka sam zong sau in ka lawmpa ko khuate Gin Kai Mang a cih tawh Aizawl pai in bus tuang leng zong Paihte thutna thusu ci-in hong hawlkhia zel in nangni pawh Lusei i nih kha ing a ti nge ci-in ah bus sung khawng bus nungzuite tawh kiselte hi ung. Tua ciangin, ka ni, ka pute unau ci nin ka ni Nu Cing Khen Cing Aizawl lam zinten thei nin tua nangawn in zong a inn ah samsau in khat vei hawh dingin ka pai lai a inn thei ka hih manin ka va pai leh a kong ka sik lian pen, hei Pau Za Khai, ken zu ne sa nete deih keng in ah bang bang te la na cen hong ci-in ka ni in hawlkhia hi. Cih bangin ah ka ni cihte nangawn in zong hong tel zo nawn lo in ah ka nuntakna pen, sia lo mahmah in ka nuntakna sungah kalsuan hi ing. Ang ka pianthak khit ciang tuni dong phone tawh zong hopih zel in thu zong ngetsak hi ing. Aman hong ngai mahmah in ah Aizawl khul seihseh Ru Khupte tawh ka pai lai khawng uh hong it mahmah in teci hong pang hi. Cih bang ka nuntakna sia in tua bek tham loin college khawng, ramnuna college khawng ka lawmpa tawh sang koi ah om ding hiam, van guk ding om hiam ci-in ah, zatui zang ka hih manun ah haksatna thuakin ka sum hun cin loin college khawng tan 10 le tan 2te sang cih khawng, third 2te a third tungah hun a bawl laitak uh cih khawng a third nuai a lut in suitcase khawng tuahkhia in luikawm khawng sat kham in ah, body teng pai in ah, sungten teng pai in, tua lo nai puan hoih nengneng teng la in ah zuak theih bangin ah zuak hi ung. Tua ciang mi kong a veranda set bing om khawng tuahkhia in ah, puan omte lawng pen hoih om le ten thuah ziau in ei a danin, puan hoih om le silh thuah ziau in, ci danin ah, news khawng ah tua ramnuna college kiluh ahih manin ah a thei khan om vua leh YMA le police ang report un ci-in ko hong kithei loin news a bel a thu a la kisuak hi. Tua zawh sawt loin Tonsim panin ah bangmah hi ta leh lem kei ei ci-in ka nuntakna sungah bang haksa sam ka hiam cih leh kei pen Late Lai Siangtho sungah buannawng sung pan, ninphual pan, leivui pan ci hi. Ahi zongin ko ka lawmpa tu laitak cancer sia pastor sia Lampi naupa Sakol Lam in Thang Neu a kici Sakol Lam ah zong Tuiphum pawlpi ah tun om in makai in. In tua in ah Gohau naupa Khampite pawl tawh ka hi uh a, aman inn sap in tua inn sapna sungah giakin huh zawhna om lo hi. A tawpnate sum nei lo ka hih manun ah ka sum ding om lo, ka nek ding zong om lo in bangbang hi ta leh, pastorte khacin nasep ding hong gen ven, na ut uh hiam ci hi. Bang hiam ci-in ah a dailen buk uh luak ding ci-in hong gen hi. Tua ciang ka lawmpa tawh tha ngah lua in, aw ut lua ngei ci-in ah bangzah hiam ci-in tua lai ni tha 30 in ah, 1000 in ah ci hi ci-in ah, ka nih un ah a 500 tuak kaih lua ci-in ah zu thawl khat le lang tuak ne in ah tua pi in ah amau dailen buk va tansenji va bawl ngiat hi ung. Cih zah dongin ah ka nuntakna pen kei dailen buk pan nangawn ah Topa in ah a itna tawh hong man tinten in, tua panin ah pai tua in Tonsim ah khawl loin ah ka zatui puak ding uh tam lo ahih manin ah, Saipi Bethel kawn panin Sangcite inn dong ko khuate Tonsim ah tengte khat amah zatui suai mah hi in ah Pau Hen Lian tun hong nusia khin in pha kan ah. Tua panin ah tua sai nga teng luh ngeingei dingin ah zatui om hi ci-in ka theih uh ciangin Cawpawi tawh kuanin zan 12 panin ah, a tawhte phau in kawm a om le kawmte phau khia in ah zan khat sungin ah tua sai khempeuh na lut hi ung. Cih bang panin ka nuntakna sia in tua ciangin ah a tomin a gen i zatui ka ngah zo tawh ciah in ah Lamzang tungin ah tua sung panin ah ka monu nangawn in hong uk cih thadah thuneihna cih limlim ka inn sungah ken ka mote thuneih ding deih lo hi. Khatvei ka monu in lo zingta nuam ing, Pa Khai aw, an tawm khat na sia in kei lo hong ning ci-in ah ka an nek zan zingsang nai 2 hi ta in ah zukham zawl leng ciah ka hih manin, nang hih ta nei nai lo hi, tua in tun a tanute nih bang mo kha khin in ah, nang hih inn sung le nang bang kisai na hiam, bang thuneihna nei ci-in ah ka u angah a lum pen a banah kai in ciah in, manlang takin hih inn sung tawh nang kisai kei, nang innkuan ah ciah in, hih bang thu na neih lai ding le ciah, tua kipan na neih nawn kei ding le om ci-in ah ka kaih le kai zo lo ka hih manin tuni dong om in ah piangthak sitset hi. Amen. Tua zah dongin ah ka nuntakna sungah siatna om hi. Tua bek tham loin i gengensa online zong tampi na mu ni uh cin hih lai mun a za lo om kha ni in. Sia En Cin Pau UPC te tun Kepong ah Malaysia pastor sem hi. Tua in ah crusade bawl in, inn khat ang bawl in, a khuang uh Livai laitak a khuang uh matsak in ah puaipetsak hi. A zing ciang mun khat khituah leuleu in a numei teng ban mat in ah ka bawlsia gawp a, koi lai mai cih zong ka mu kei a, ka mai theihna teng ka mai mang a. A tawpnate aman ngawi loin ngawng kawi in ah hong lampin hong pei pen ka lu, ka zukham le ka lungap tawh kigawm in ah khuam khat le ka lu kitat kha in Topa'n pilna hong pia in ah, ka nasep hoih lo in ci cin ka cia hi. Sia Than Sei in crusade bawl leuleu in ah, Sia Than Sei mai-ah mi piangthak in tuk ziahziah, tu laitak Nashville ah Sia Ton Thang zi, UPC siapa i zi neih cinte pawl ka vengte hi in ah, tuk ziahziah, amau tuk ziahziah in ah, a tawpnate pai phei vingveng Sia Than Sei kiang hong piangthaksak in, kei hong piangthaksak o sia, kei hong piangthak nuam ing ci-in ka kawk a mai-ah ka va cih leh, pianthakna kei piak hi kei, gupkhiatna thu kikum ni, hia Pitek nu kiang counseling va kipia in ci-in ka pai leh ka laisai. Gupkhiatna thu hong gen ding pen Eden huan pan Adam le Evi pan hong pan ahih ciang, sawt lo ding hi ven pi, ko pianthak nading sawt lo ding Adam pek pan hong pat leh, ko pen na pianthak kei leh singat tem tawh na gawl hong ki-at ding cihte pawl, tu lai-ah IS te sen dan a hong kigen diah kilelem lo dan sawk ka hi ve uh maw, cimul tho thei lo. Ahih manin ah tua ka cih leh, tua leh hi thei kei inteh ci-in ah, tua leh hun ngah kei ung, na pai nung ci-in paikhiatsan hi. Tua panin ah Siamah Cing Sante sul hong ngei kik uh hong thang leuleu in, Lamzang a pai ngei ten thei ni in, kulhpi sungah crusade bawl in ah tua lai pen kilimzat mahmah. Kei zong aman lian leh kahto in a kulh tung pan ka sanggampa Nang Suan Khai kici khat peuh kahto ni, amau sak dan hong sa ni ci-in kulh tungah dingto in mipi hi dan in ah om zihziah. Tua leh sanggampa pen ut lo sam hi dih ven, na tuak kik in. Ken hong sa ning ei, amah man tai ciang Siamah Cing Sante, sul hong hei kik vaw, Sian Mang Siang, gupna ni mual a liam man sul hong hei kik vaw, ka cih leh min tha ngah lua, nui ziahziah in ah, kei zong tha ngah in, man ning ei, na tuak kik ning ei ci-in ah tuak kik hi. Hih khempeuh ka nuntakna sungah nunlui pawlpi Pasian lang panin ka nuntakna om hi. Tuiphum lua kisai inah kikhopna gual thum a tu-in za ka duh le tepin khaini ka duh le muam hing. Temta neu khat ta pua hing. Tua bangin ah ka nuntakna om hi. 87 maw giat maw khat inah 88. Suangzang ah zong tua khawng inah ken zu ne mahmah hing. Suangzang ah a tualpi pam vuah oh khe sek, leisan sekin pai inah tua lai inah ka lawmte pen Suangzang ah Zamkhai, Liandal, Kaimang, Kapthang cihte pawl hi inah Pitu Sit le khua sungah maih mahmah teng tawh kikhawlin tin zu dawn inah khatvei bang Tuiphum biakinn to luai cia a biakinn kong ka tun vela ka lawmpa Thawn tawh, Khitui Gospel mah ka lawmpa Lamzangte Thawn gim lua tan kilehsukin ka paisuk uh cia tuizawn kan zo nawn a tuizawn tung uh paihsak mangin hih lam khak liang a tuizawn na koih cin Suangzang a zong tawlkhat kha nih kha thum khawng tin zu tawh na kivak maning cih dan. Hi-in ah ka nuntakna pen siatna sungah tagah lubawk bek hi loin, ninphual pan bek hi loin, dailen buk panin Topan hong zong tawntungin, hong sam tawntungin, Khulsei tawh, Sia Thanseite, Sia Cinpaute, Sia Mah Cingsante tawh hong samin, a tawpnate hi zo loin, Tedim le Lamzang kilak bang 92 khawng inah mawtaw kituang zo loin Lusei sanggamte, khualzinte khe tawh a pai, ton Manlong paninah Tonsim dong khe tawh a pai tamin, ka lawmpa Lian Go Sum in hong sihsan khin inah, tu laitaka Pastor Sia Ci Cin i zi i Sia Mah Hau i Tavuan Kuai Lian hi inah, amah tawh sangkah khawm ngiat hi-in zu ne khawmin, tua Tedim le Lamzang kilak khawng Lusei khualzinte nai 3 kim a pang inah zu nek nadingin matpong ten sih ci inah sum ngen zel cih danin ka nuntakna om hi. Cih bek ka nuntakna pen siatna sungah khangto inah neu mahmah inah ka lungsim pen poi mahmah hi. Ahi zong Pasian vangliatna ka lungsim lawng thei loin, a tawpna teh bangzah takin ah ka nuntakna beidong ka hiam cih inah, sunin lasa inah kap ngekngek lel hing. Ka neu lai panin ka haksatnate ngaihsunsun, ka neu lai panin ka ute tawh ka kikholh theih lohna tagah ka hihna, ka ute zawl leng mang kei inah zan la zan ciah baih leng om thei lo. Ut lo pipi kum 11 ka phak, 12 ka phakin lawmte zui-in zawl lengin amau zawl lenna ihmu in ka lawmte a ciah dingteh hong phongin ciah ta ni ci inah, tua inah ka ute inah inn ngak om lo ahih manin kei kia inah om thei lo hi inah lau hing. Ka lau manin zawl leng baih inah siatna sungah a kidia hing. Hih guih theih kham theih i cih siatna sungah ci mai ni, za khai ni, kun za, tuibuk kan za cihte pen kia ding inah ka khua a piang ahih manin maina hi. Tuni dong pen kum 24 ka pianthak zawh pha in za khai ni cihte duh mahmah hing. Ahi zong Topa Kha Siangtho in kiciantakin pianthak nang piah manin hong duh lo sakin hong zang lo sak hi. Topan minthanna tang hen. Tua paninah Sia Do Khup in Lamzang vei lua ing ci inah, thauhkhansa Sia Thang Go Khup, ka pu Thang Go Khup, TBS, GS om in, na khua uh pai nuam ing sia, thauhkhansa hong pian cin, thauhkhansa ko pianthak nading ngenin, Suangsang action te tawh tun Kawl khawng zong om zihziah in, kal khat Khulsei bawlin, aw, a kong inn kun a lut ahi cih khawng hong hih kei inah nungakte en in a nuih cih takin nui in siam na peuhmah ci inah, piangthak khat zong kal khat sungah khat zong lawnna om lo hi. A tawpna teng vei lua in hih teng ciahsak ning inah, Lamzang khuazang sungah inn 200 sungah hausate pawlpi sia khempeuh meeting nei nin, Lamzang khuazang sungah lumaih a nawngkai teng biakinn ah, Tuiphum biakinn ah giahpih ding, a pianthak dong uh kei kansau ciah lo ding hing. An ka nek nong piak vua le ne ding, nong piak kei vua le ken amau tawh an tang inah biakinn ah giak ning ci inah vei nang pia in, tua ciang inah inn 200 sungah mi 25 hong kiteng khian, kei zong tua sungah, siatna sungah a na kihel ka hi hi. Tua paninah 93, kha 8 kha ni 13, zan 11 la lang lian inah, Jeremiah lian 49 a neu 11. A tagah na tate uh kei kiangah hong koih un. A meigong numeite kei hong muangsak un, keiman kem ning ci-in. Tagahna dinmun paninah kei sia hing sia aw. Tagah lua ka hih manin tua hanginah tuni dong piangthak thei lo hing, ka khasia suak inah nai na den hing ci-inah thu ka gen a leh, aman tua Lai Siangtho simin, Roma lian 5 neu 16 sim leuleu in, khialhna khat a om khit ciangin mawh hi ci-in thukham kipia a, ahi hang khialhna tampi a om khit ciangin dik hi cih piak khong thupha om hi ci-in tua Lai Siangtho hong sim ciang, nang Pau Za Khai, Khai aw, nang pen na mawhna piak khong thupha tawh dik hi cih na mawhna bei siang hi. Mawhna nei lo Topa in hong ci, Pasian kammal in ci. Tuni-in Jesu in tua mawhna khempeuh maisak hi ci-in hong lawngin thu ngetsakin a khitui luan ciangin Topa in a khitui thak hong pia in, lungsim khitui, lungsim pianthakna, lungsim pana kikhelna hong pia in, 93 kum kha 8 kha ni 13, zan 11 le a lang panin tuni dong guih theih kham theihte pheksa in, nusia in, haksa mah hi, ahi zongin Topa in gualzawhna hong pia in, ka sunga ompihna in thangguan a min Topa in minthanna tang ta hen. Tua ahih manin tuni dong ka nuntakna sungah Pasian ading ka hih theih om loin, Topa aw, ka huh tawpna dong nangma min phat ning ci-inah kei ka na ki-ap hi. Kum 10 sung khitui gospel ah om inah, khasum sang lo inah, a tamzaw kei 90% pen, siapa ahi, Sia Pau Lian ten hong thei ding, kansau ah Sia Khup na zui in, tua inah kuaman zui nai lo inah, kansau ah kum khat lo va khawhpih inah, khua gospel pai zel in tua ciang ah Kawl ah piang ni cin 94 January kha in ah piang in ah Sia Pau Lian te in ah kingau in ah kha khat khawng khit ciang inn sap a zon ciang kei Kawl ah hong samsuk leuleu in a tamzaw khitui gospel ah hong kitheih lohna pen kei inn ngak naukem tu laitak David Cin Sian Tuang kum thumna college tua bang a suah ni zan panin a zun a ek mah siak in ah keima kep ngiat ahih manin ah tuni dong Sia Khup tate hi ta leh Sia Khup te nupa in hong it mahmah mi khat ka hih manin ah ka pianthakna siapate innkuan tungah zong lungdam mahmah ing. Topa in ah siate innkuan zong thupha hong piaksak ta hen. Cih bangin ah ka nuntakna a om ahi hi. Ute naute, tuni in ah hih lai mun kong tun theih nadingin pai hithiat cih tawh kei kingah zo lo ka hih manin Topa a zi a cin a cih zong nei lo. Tanzung a visa khia dingin ah a zi a cin e koi ci hing kici hi. A zi a cin nei lo hing, ken bang hiam cih leh certificate a hing kici hi, ken nei lo hing ka ci hi. Tua leh certificate nei lo hi, siapa i sapte pen koi ci, certificate nei lo khong peuh pa kei thei vaw cin ka thanem hi. Ahi zong Kha Siangtho in Karmel mual ah, Elijah mual ah ka nupa un ah Karmel mual ka in, antangin kei Elijah mual ciang ka in. Topa in hong hopih in hih lai mun pan Tanzung teng pai in, la in, zawhna kong pia hi ci-in ah bangci teng pai ding Topa, bangci lak ding gualzawhna ci-in ah hih leitang ah boksuk in cin, bok bek hi loin hih leitang liak inla, na liahkhak zahzah hai inla valh in, tua pen Tanzung leitang na sungah po khin ding hi ci-in ah Topa in hong hopih in leitang ngiat liaksuk in, hai in ah valh in ah Topa in Elijah mual ah dak deihtakin ah hong satsak in Tanzung leitang Elijah mual pan Zangkong leitang lasuk in ah ka sungah a la ka hi hi. Tua panin ah ka sum le pai ding nangawn Topa in hong sik ngiat cin si loh kik loh ding cih zah dongin ah ka but a kipan ka lawng pen ka puan, ka lamsap ding, Zangkong a ka nek ding, ka Tanzung a tuan ding dollar 200 te dongin ah Topa in hong sik in ka vanleng sap ding dongin ah Topa in mang honsak in Tanzung ka lut ciangin ah tua certificate kul ding hi a cih ciang kei Topa in hopih in hih certificate pen khat na nei hi ci. Topa bang hiam ka cih leh na lawmnu tawh na kiletthahna certificate na nei hi hong ci lian. Eh, hi mawk mah ve ci-in ah tua ka sawphuai sung pan ka lak leh tua ka fal ngetsak in ah, ne, U Khai, hihte kitenna lai ven, buaih lai e ci. Ne, ken buaih lai nei lo, hih thun suk lel ni ci-in ah ka innkuan man khat tawh guan ve hi. Topa in hong hopih lian. A mi gen dan in. Tua leh Topa in hong hopihna bangzah takin hong hopih hiam cih, Pau Za Khai, lau kei in, nang kong ompihna lam thei in. Certificate a cih pen leitung buaih cih khong pen kei a ti a mat piuh zong hi kei, a ka piuh zong om, piuh lo zong om hi. Ahi zong Lai Siangtho sang kah certificate cih na ci na hi leh PhD a kahte zong zu ne kawm, a lup kawm a, zu hai khat a dawn kawmkawmte zong PhD a ngah hi. BTh cihte zong zu ne kawmkawm mah in ngah hi. Tua khempeuh kei honsak zong om, kei thupha piak zong piak loh zong om. Leitung buaih ngahte zong zu ne kawmkawm mah, cycle kitaih liam kawm mah a college a man uh hi. Ahi zong nang kong ompihna pen na cing a na cin lohna kong en kei a, kei lam pan a ti a mat piuhna kong thukimpihna pen Reverend Pau Khan Khai in letthat, pawlpi sia Reverend Kha Cin letthat, mipite in thukimpihna pia cih biakinn sung pana phalna certificate pen hih Tanzung a councillor te in a muh ciang hih Pau Za Khai pen mi thupi hi, Pastor Kha Cin amen ci mawk ahih ciang piak kul ding hi ci-in a hopih ngiat hi. Halleluiah. Tua ciangin tua ka fal hong etsak pa pen Topa in ah tua zah takin kei hong hopih ciang bangbang hi ta leh ken zing ciang embassy ah na khen ing ci-in a inn pan ciah in ah a zing ciangin ah American Tanzung ah ken phek sa in ah security te kiang, oh, hoih takin na koihsak ve ci-in ah, okay, ngen au ci-in ah Kawlte in ah en gige in ah a sa dai ang khiatsak in, okay, lungdam e ci-in ciah in ah tua leh ka pai ciang a Tanzung lut ding kisa ven kei lawp lua hi ta. Zingsang nai 8 le lang a cih ven nai 8 a tung hi ta. A kong mai a Tanzung mai ah ka khe thak lua, kimu nuam lua, Mangkangte tawh kiho bualbual nuam e. Kawlpau tawh hi lel sam e cia maw. Tua khopkhop ding bel ip sung a pua e. Basa ma le san piuh, ma piuh dah cia bi, mohenga, ma mohenga dah cia bi khauh suai cih hong thei sam hi cia maw. Tua leh lut phei. Sum tuan phei zalzal kei pong. Mi 70 bang. Tua khatte cingpang lai nei siate a zahtak huai hun sawtsa ta leu cin Topa ompihna kimuhna ngaksa. Tua leh tu-in ah tua 51 pana kipan kei 51. Tua leh ka gei ah taipong tawh thau thiutheu khat, a gol pian khat, hei siapa, Sia Pau Lian Ciau khong khat om e. Amau bel hau e maw. Suaimit nangawn a nei ci maw, suaimit. A hauh dan, a nai khong, a zungbuh khong thumthum in kei at awng mai ven ci, kei ang pia ding lai lo. Kia ka khut kei le awng kei cia, ama awng lo kei. Tua le Khalkhate khat, putek pian khat, a khut a kon hi zazen lo kho mi. Tua le a fal tuan ding, a sum tuan ding khong hih thei lo. Computer a khut ai ci mek pen a khut kizan thei lo hi tai tua Khalkha pa zong. Hi ci kei, a sunga nun, deih tak nengin ci kei ta le a Kawlpau la thei lo lai. Tua teng tawh ka hehpih tha suakin hih lai ka tutna pan a ka van nusian pai phei. A khut deihtak a ket a tung pan deihtak a nensak. Tua kei a kizan kei leh tit ci thei lo cia ama hi ci kei ciang a tit ci thei lo kei a khut tung pan a ia sa deihtak a an kuang nih nek zah thasan zah neng suk ka nen suk leh tit ci man. Ka teng ta sum teng tuansakin. Kan in lawm tuk e ci. Kei lawm kan in lawm tuk e ka pu ci na Khalkha pau a hoping. Tua leh amah a nunggual a tu tua leh tu Kawlpa a kihausak pa na hi. Hua bu daw ne ba taw le ci lian eh. Kei zong tha ngai ci pah lian. Ia putek pa taw no kikoi ci thei kikoi ci zop no mi khat mawng ci. Chin lu miu la ci. Eh nga lu mai pah lian ka heh suak luai cia. Eh Chin pi ne ma Chin lu miu ma siu. Hi pah lian kia pen Chin lu miu ma siu. Bu daw a Hakha lu miu. Cunot Zomi Falam lu miu si de. Lu miu tong miu si de no. Uli ci pah kei zong Chin lu miu ma siu ci pah lian. Hiah ka puan Zo puan tawh kei tan zong a lut ngiat ka cia. Kei Zomi hing hiah va phual na mu hiam. Hi pah lian ho la cin pilna khat ngah pah hi lian ai. Tua le nang amau pau thei maw ci pah lian. Oh ti de Hakha saka le ti de. Falam saka le ti de. Zomi saka le ti de. Lusei saka le ti de. Teizang saka le ti de. Sian saka le ti de. Phaileng saka le ti de. Tamlua. Saizang saka le ti de. Khono saka le ti de. Hau luta. Nam thum bek gen ziau ti de. Falam thei. Khalkha pau thei, Ko pau thei, Kawl pau zong ka siam lo hang thei, ka nam li thei. Na nge le uli ka cih le cun ha English, Myanmar. Oh, na miu ve la. Zo lua khut betna Topa pen hi. A pil lote a pilsak Pasian, zawh nading khat le nih hong guan teitei hi Pasian hi vaw. Halleluiah. Pau Za Khai a laitan a zia cin om lo hi. Ahi zongin aman Lusei pau zong thei hi. I neu en nai kei Teizang pau zong siam lei. Halleluiah. Pau nampi tak thei hi. Tua Kawl mihaupa, milim biapa, a si milim biapan pau nam nih bek thei ing ci bang pau. Kawl pau le Mang pau bek thei hi. Ken Mang pau ka theih lo hang Kawl pau bel na le ing. Halleluiah. Kei pau zong lot ngah ing. Amen. Falam pau zong tawmtawm thei. Khalkha pau zong thei hi ing. Lusei pau zong thei hi ing. Tua lo ei Zogama kampiang khempeuh pau zong siam mahmah hi ing. Kei pen hatah siam ngiat hi a, kei cia mi pau cing zong siam ngiat. Zu mi sih nading om nak leh zu thawl nih tong kicial hi. Kei pen hatah siam ngiat kei cianga ka ha zong hoih lo pah e maw. Ahi zong hong mumu ten hi ha kheng la biakinn a lutnak uh leh a tuah dong a man dong ngak. Hi se. Jesu hoihna tawh kisemte pen etlawm hi. Nang na ki-etlawm lailai leh pen nang le nang na hi a, ahi zongin na etlawmna pen Jesu hi. Tua dingin Topan thupha pia hen. Tua panin Topa Kha Siangtho in hong tonpih in, hih ciang dong hong tunpih in ah, i maban hong gualzawhna hong pia lai ding Jesu hi. Halleluiah. Tua in ute naute, tunin dena i lasak ka maingalna, ka masuan ding khut sungah na certificate e om lo. Ahi hang ka lungsim a tha Topan hong pia zelin, sawltakte a kici mi 12 a dam lai teng thu kan in Pau Za Khai aw ci. Kei lam pan hi, no i an e set bel ken tel keng, no i thangahna maw. A tan set e zong ken tel lo, thangahna le thanemna thei keng. Ang Topan hopih tawntung, khat veivei ka mai zum thei. US khawng pen, Sia Pau Khai lah, mi bel pil thei peuhmah in cin, Sia Pau Khai kiang, Sia bang thu gen ding ka hia ken, a mi pil bekbek ci leng, khangnote bang ei pau a thei lo khawng om kha le ci. Lau ken. Gospel lungdamna thu gen in, cin ah, cih ciang ka lai, tua thu gen ding ai takin a baihsa. Hi lian e, halleluiah. Ei thu gen ding hi leng minute 5 hi. Nang thu na gen leh pulpit tung panin ah mi lusu ding hi. Jesu thu gen in, halleluiah. Pulpit tung pen vai tuamtuam gen nang hi lo hi. Biakinn sung pen lungsim siangtho le Pasian kammal, Pasian phatna ding beka biakinn a kibawl hi. Tua ahih manin biakinn sungah lungsim tuamtuam le vai tuamtuam i gel ciang Jesu pai in tua vakhu zuakna biakinn sungah om khempeuh lumletsak in sabuai teng siansuah hi ci. Tunin Jesu in siansuah ta hen. Tua manin ute naute, tunin ah i neih Jesu Khazih pen maw, hong kilamdangsak ding hi vaw. Pau Za Khai gei a 93 in Jesu hong khawl a, ka sungah a hoih lo vakhu zuakna, tuuno zuakna, sai zuakna, sum zuakna cih lungsim gitlohna, lungsim sabuai, tutphah, bizu teng hong hiatkhiatsak in, hong paihkhiatsak in, ama i omna thungetna inn kici ding hi. Tuni a kipan ka tapa Pau Za Khai sung pen ci-in Kha Siangtho in cing lo pipi tuni dong tai tampi hong tonpih in, maingalna hong pia in, tua Topa Kha Siangtho hi. Halleluiah. Tuni ute naute, i nuntakna sungah hih thu ahi hi. Lungdamna thu lo bang gen ding om lo hi. Ka nuntakna sungah hih bekbek mah ka kisak theihpihpi pen ahi. Kei ka pianthak a kipan ka mote mai-ah khukdin in ah zahtakna ka monu tuni dong dam lai hi. Hih lai-ah a thei tampi tak om ding hi hang. Tuni dong dam in ah a mai-ah khukdin ngiat cin ka pianthak ciang nang pen ka nu na hi hi ci hi. Tua panin 94 le ka ute zu ne hon khat hong piangthak hi kei tungtawn in ah kem, Mujit Siwa kem ci in ah Sia Do Khup tungtawn panin khitui luangin thu ngetsak den ka ute zong ka unau tengun tuni dong an hong tansak in san ni ni tai nak le kei a din America ka tun zawh an hong tansak ngiat. Sanggam kician, mo kician, Topan hong pia ngiat hi. Halleluiah. Na mote nang hangin lungdamna khitui a luan ding thupi hi. Na teeknu na teekpa nang hangin lungdamna khitui a luan ding thupi hi. Tua pen gospel i cih lungdamna thu hang ahi hi. Halleluiah. Na thugenna, na lasakna, na nuntakna, biakinn i cih pen biakinn bekah neih ding hi loin, zi na pai le zong biakinn sung om danin om in, tua pen khuavak ahi hi. Ei bel biakinn bekah Jesu nusia in a pualamah tua thu pen kisai kei cih tawh thu khenkha hi hang. Tua pen Jesu in tunin na biakinn ah hong lutin hong siansuah nuam hi. Tua Jesu in minthanna tang ta hen. Gospel i cih pen leitung bup a gen un ci ahih manin ah biakinn sung bekah gospel lungdam dingte hi loin a tawntunga lungdam ding Khristian thu um mite ahi dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. I tawpna dingin khatvei ta i, i Kawlgam ah nidang ah ulian ngei ta i a kici. Ulianpa Kawl ah hong pai ding cin Kawlpi ah kei tua lai-ah Tawngzalat ka sungte zi tan mawtaw hawl in ah. Tua leh pai ding cin tuni pen ci, palikte khawng hi, mi tatte khawng in tanseni bawl ziahziah veng le pam teng kal khat sung deih taka. Hoihtakin ah na hawk gawm uh, hoihtak na bawl tuate na sing uh zong tua danin na hi un maw. Ulian teng pai ding ci-in ah lam gei-ah pusta cih khawng, tuate tua laidal cawngia sa kikat cihte khawng kumpi lamten sipenten a khawm semsemin ni li ni nga sung bang tanseni bawl mawk hi. Tua leh a sawt lo a, a maikal ciangin ah tua ta i vanleng tong tu-in ah Kawlpi College tua University taikuak sang vanleng kuan pan tung phet paikhia mawtaw tawh paito, taikua dong tai ei mahmah zong mu man lo. Ku vingveng hu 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 sa taito. Taikua nai lang thu genin tua khit ciang tua sang pan cian vanleng tuangin ciahsuk kik. A om bekbek a khawlna tawh nai 3 bekbek hi. Tua nai 3 bekbek a khawl ding Kawlgam a thunei ulian khat hong pai pa bek nangawn pen a Kawl khuasung Kalaymyo sunga a nin a bang lam gei-a ulian pan mu leh a za piuhsak thei ding ulian teng lau in ah tanseni bawl uh hi. Leitung lellel a ta i a kici milim bia kumpipa khat nangawn, kumpi thuneipa khat nangawn Kawlpi ciang a pai a tanseni sipente galkap lam tawh hi ta leh ulianten bawl ahih leh tunin Jerusalem ah gualzawhna tawh hih biakinn lam zuana hong pai Pasian Tapa i mawhna bek hong maisak hi lo, i natna hong damsak, vangliatna hong pia, mi thupi a hong bawl, mi gualzo a hong bawl, lawhcinna tuamtuam hong pia, halleluiah, hong maitaisak, i it lohte hong itsak, i guih theih kham theih i nidang ngeina luite hong khel Jesu tunin ei kiangah hong pai hi mawk leh guai, na dang khempeuh beuh maina hi. Zawhna hong pia Jesu in minthanna tang ta hen. Hih leitung kumpi khat galkap ulian khat nangawn Kawlpi leitang hong sik pen siangtho hen hanin tua zawh kal khat khit teh nin kik mawk hi. Ei a i Jesu pen tua hi lo hi. Tunin Jesu biakinn sungah lutin siansuah hi a cih bangin ah nang kiangah Jesu hong pai hi. Nang siansuah dingin Jesu hong pai hi. Na lungsim sunga Pasian tawh kituak lungsim ngaihsutna khempeuh Jesu min tawh siang ta hen. Nang i ngaihsutna, nang i pianpih lungsim khempeuh Jesu Kha Siangtho in hong zo ta hen. Halleluiah. Tua in Jesu hi. I nuntakna hong lawhcingsak Jesu hi. Topan minthanna tang ta hen. Jesu biakinn sungah lut a, vakhu zuakte, sum zuakte, siampite, mi tuamtuamte in mawhsak uh hi. Ahi zongin Jesu in hih biakinn pen thungetna in kici ding hi ci-in, tuni in na lungsim sungah Jesu hong lut a, tuni a Hosanna, nisuh nipi ci-in kum sima i neih hi kei henla, tuni panin tua na dawn Jesu Hosanna a kici pa kua hiam ci-in, ta i nangawn Kawlpi pai ding, Kawlpi khuasung siangtho zo ahih leh na neih Jesu in nang siangthosak ding a, nang na siangtho leh nang le Pasian na kilem leh na innkuan sung kilem ding a, na innkuan sung a kilem leh i pawlpi kilem ding, i pawlpi a kilem leh America ZBCA leitang a om khempeuh Topan hih mun panin zawhna hong pia ding hi. Halleluiah, khutbetna Topa pia ni. Tua ahih manin ute naute, tuni in Jesu nang kiangah hong pai hi. Hih Lai Siangtho na simna tungtawnin Jesu nang kiangah hong pai-in Jesu in nang siansuah hi. Jesu tawh na kizop nak leh, halleluiah, na nuntakna man ding hi. Na muhdan man ding hi. Khat le khat, khat le nih cih om nawn lo ding a, nang hangin mi khempeuh suakta ding hi. Nang hangin mi maitai ding hi. Halleluiah. Tua in Jesu hi. Halleluiah. Jesu thuneihna tuni-in hih ZBCM Tulsa pawlpi panin ZBCA gam bek hi lo, America bek hi lo, hih thu a kizak ciang, hih pawlpite thu a kizak ciang, tuni a i simkhiat kammal Jesu hangin leitung bup ah ZBCA Tulsa te tungah Pasian ompihna pen tuni dong Kawlgam a teng ko zong tha na ngah ung ci dingin teci a pang dingin mimal kim Topa'n lawng ta hen. Ka tawpna dingin Jesu hi cih la hong sa lai ning ei, lungdam mah vei. Music teng kah tawh la, kei hun man nadingin ah Jesu hi cih sanggampa CK Khai ah tua hong sa ning. I kimuhna hong haksa, kei zong hun nong piak un nakpi takin lah lungdam ing, no a dingin hun sawt hi. Ken bel nuamsa ing, hih lai mun kong sik nading uh ko Chicago khawng bangah ngah ding maw, ciah kik ding maw ci-in ah ka dip uh a kua hi. No a dingin bangmah hi ta kei leh ko pen Topa leiba ciah ding maw, bang cih ding ci-in ah thu nakpi tak ngenin an kitang hi. No a tu phiuphiau na mun ah na tut phiuphiau thaman, na tut khiukheu mah bangin a hawm lo dingin Topa'n thupha hong pia hen. Tu khiukheu, hawm khiukheu hon khat om thei hi hang kha sungah, tua manin na lungsim khempeuh Topa bitna in hong lawng ta hen. Ka zawlpa Suan No in ah harmony hong zuihsak le maw. Migilote bawlsiat thuakin, sisan maisan tawh kidimin, huh ding nei hi lo mi pakhat lampi ah om. Siampi lianpa'n hong muh ciangin, lamnawl tawnin hong paisan a, Levi mipa'n zong don loin paisan hi. Sanggam aw, lungngai kik dih in, simmawh bawlsiatnate thuakin, huh ding nei lo mi pakhat na puk hun ciang, na muan pen hong kimu mawhmawh, na lam en pen hong taisan zong, nang hong taisan lo, hong nusia lo khat om. Tua in hong it Jesu hi, sun le zanin hong kem a, i phawk khak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuakin, liam le bai-in i puk ciang, aman hong phongin a liang ko tung hong pua hi. Na nat ciang hong damsak ding a, na dah ciang heh hong nem ding a, na zawnkhal hun ciang hong thakhausak ding a, na lungkhamna kuampi khempeuh lametna kongpi suaksak in, na galte mai-ah gualzawhna hong pia ding. Tua in hong it Jesu hi, sun le zanin hong kem a, aw, hong khak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuakin, liam le bai-in i puk ciang, aman hong phongin a liang ko tung hong pua hi. Na ihmut sung kal nangawn in vantung mite in hong cing ding a, na khanlawh ciang zong na paina hong hilh ding. Kimintawl in na bah hun ciang, aw, muvanlai tha hong guan ding a, i vekin ah hong kantanpih ding hi. Tua in hong it Jesu hi, sun le zanin hong kem a, i phawk khak loh hun ciang nusia in. Aman hong phong hi. A liangko tung hong bua hi. Amah in na natna thei hi. Na lungkhamna thei hi. Na genkhiat ngam loh i siate mah, i mipite mah na genkhiat ngam loh Jesu in thei hi. Thungetna nei khawm ding, thungetna Topa aw na vangliatna lunggulh in. Na ompihna in kei hong siansuah in ka lunggimna ci-in ah. Thungetna lunggulhte hi a mai-ah pai in khuk din ding hiam? Topa nang lawng ding hi. Topa na vangik hong zangsak ding hi. Jesu na vangik lawngsak ding hi. Hi a mai-ah pai unla, dam lote dong Topa hong damsak ding hi. Cinate dong hong pai un, na natna hong damsak ding Jesu hi. Amah Hosanna tawh hong pai hi. Hosanna tawh nang kiang hong pai hi. Hong damsak ding hi. Jesu in nang damsak ding hi. Amah nang siangthosak dingin hong pai hi. Na natnate likkhia dingin hong pai hi. Na natnate lakkhia dingin hong pai hi. Na lunggimna phisian dingin hong pai hi. Na lungkhamna, na haksatna, na suahtak theih lohna lakkhia dingin Jesu hong pai hi. Halleluiah, thu ngen in. Na natna Topa in hong damsak hi. Jesu min tawh natna paikhia in. Jesu min tawh natna paikhia in. Jesu min tawh lungkhamna paikhia in. Haksatna Jesu min tawh paikhia in. Nong paina munah ciah kik ta in. Zawnna nong paina munah ciah kik ta in. Lungkhamna nong paina munah ciah kik ta in. Haksatna nong paina munah ciah kik ta in. Natna nong paina munah ciah kik ta in. Jesu min tawh kong hawlkhia uh hi. Jesu min tawh kong siansuah hi. Lungsim na vang hong pia in. Taksa tawldamna hong pia in. Maitaina hong pia in. Khat le khat kikal ki-itna hong pia in. Na mite ki-atna lungsim guan in. Kizahtakna lungsim guan in. Ki-itna lungsim guan in. Kiniamkhiatna lungsim guan in. Halleluiah. Na nat ciang hong damsak ding a, na dah ciang heh hong nem ding a, na zawnkhal hun ciang hong thakhauhsak ding a, na lungkhamna kuampi khempeuh in lametna kong pilsuaksak hi. Na galte mai-ah, na haksatna mai-ah gualzawhna hong pia hi. Na lungkhamna mai-ah Jesu in gualzawhna hong pia hi. Halleluiah. Tua in hong it Jesu hi. Sun le zan in hong kem a, aw, i phawk khak loh hun ciang hong nungsul uh. Lampi ah bawlsiat thuakin, hiam le bai in i puk ciang, aman hong phong in, oi, tua in hong it Jesu hi. Halleluiah, na haksatna bei ta hi. Tua in hong it Jesu hi. Halleluiah. Oh, halleluiah. Dana meipite hong kantanpih khin hi. Na haksatna hong kantanpih khin hi. Na lungkhamna hong kantanpih khin hi. Lampi ah, lampi ah bawlsiat thuakin. Halleluiah. Oh, aman hong phong in. A liangko tung hong bua hi. Na ihmut sung kal nangawn in. Na ihmut sung kal nangawn in. Vantung mite nong cing ding. Na khanlawh ciang zong na paina hong hilh ding. Amen. Topa vantung mi in nang kiangah om hi. Gimin tawlin na bah hun ciang, muvanlai tha hong guan ding a, dahna meipite hong kantanpih ding hi. Halleluiah. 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 God in the face of hong it. Say, Lord. We see the Lord in the face. Finish, finish, finish. Praise God. Lampi ah, lampi ah bawlsiat thuakin, aw liam le bai i puk ciang, aman hong phong in. A liangko, tua in hong it Jesu hi. Halleluiah. Tua in hong it Jesu hi. Sun le zan in hong kem a, aw, i phawk khak hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuakin, aw, halleluiah. A liangko tung hong, oh, halleluiah, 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 halleluiah. God, be finished, say the Lord. Jenny, Peter, Ray, Jenny, Peter, go. Jenny, Peter, Jenny, say the Lord, Jenny, Peter, Peter, 40, he's the one who look for. What the Peter saw, what the Peter saw, the Peter, 40, can see. Who the Peter saw, the can buy, can for. Where the 40, here the Lord, can be Peter, say. Na van sang ding hi. Na lungsim tawldam khin hi. Jesu in nang thaguan hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua in hong it Jesu in sun le zan in hong kem a, i phawk khak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuak in, liam le bai in i puk ciang, aman hong thong in, a liangko tung hong guai. Tua in hong it Jesu hi, lungsim khempeuh tawh. Tua in hong it Jesu hi, sun le zan in hong kem a, aw, i phawk khak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuak in, liam le bai in i puk ciang, aw, aman hong thong in, a liangko tung hong guai hi. Aman hong thong in, a liangko tung hong buai hi. Khut beng a Topa pia ni, halleluiah. Aman hong buai hi, a liangko tung hong buai hi. Na bai khempeuh hong mansiamsak hi. Lampi a bawlsiatna, na lungkhamna, khualzin mi bang na zatna khempeuh Jesu in hong siansuah khin hi. Jesu in hong likkhiatsak khin hi. Natna aw, a khua ciah khin hi. Na lungkhamna hong paina munah ciah khin hi. Na haksatna a munah ciah khin hi. Hong paina munah Jesu min kong kha hiam. Oh, Jesu, nangma min sungin Topa, hih ciang nong gualzawhpih lungdamna khuan ka neih lan khempeuh nangma khut sung kong ap hi, Pa Pasian. Amen. Amen. Tutna la kik ni, khut beng ziahziah ni, nakpi tak lung. Hun khempeuh a banah zom to sawm lai ni. Hello, hello, hello. Hai le nguai, lungdam hang ei maw? Topa nong ompih. Suan nong nang na khawl lai uh. Topa nong ompih na lungdam hang ei maw? Tua lamah sa lai leng lunggulh hang. I vekpi in ah dingto in, tua la sang hi hang. Tuni in ah Topa ompihna ngah i hih manin nak takpi in ah i lungdam in, Topa in kal khat sung hong ompih hen la thupha hong pia ta hen. Hih la i vektang in ah sakhawm in ah tua khit tak ciangin ah Sia Thang No in ah tawpna thupha piakna hong neihsak in, tu tawh tuni in ah i hun a zawh bawl ding hi hang. Tua i lamah hong post un la i vektang in ah sa kik ni. na thuakin, sisan daisan tawh kidim in, hu ding nei lo mipa khat lampi ah om. Siampi lianpa hong muh ciangin, siampi lianpa hong muh ciangin, lamnawl tawnin hong paisan a, Levi mipa in zong dol loin paisan hi. Sanggam aw, lungngai kik dih in, simmawh bawlsiatnate thuakin, hu ding nei lo mipa na puk hun ciang, na muan pen hong kimu mawmaw, na muan pen hong kimu mawmaw, na lam-ette hong taisan zo. Nang hong taisan lo, hong nusia lo khat om. Tua in hong it Jesu hi, sun le zan in hong kem a, i thawhkhak loh hun ciang zong hong nusia zo. Lampi ah bawlsiat thuakin, liam le bai in i puk ciang, aman hong thongin a liangko tung hong pua hi. Na ihmut sung kal nangawn in, vantung mite hong cing ding a, na khanlawh ciang zong na paina hong hilh ding. Kimin tawnin na vah hun ciang, muval lai tha hong guan ding a, dahna meipite hong kantanpih ding hi. Tua in hong it Jesu hi, sun le zan in hong kem a, i thawhkhak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuakin, liam le bai in i puk ciang, aman hong thongin a liangko tung hong pua hi. Na nat ciang hong damsak ding a, na dah ciang heh hong nem ding a, na zawngkhal hun ciang hong thakhausak ding a, na lungkhamna kuampi khe, amen. Lametna kongpi suaksak in, na galte mai-ah gualzawhna hong pia ding, amen. Tua in hong it Jesu hi, sun le zan in hong kem a, i phawkkhak loh hun ciang zong hong nusia zo. Lampi ah bawlsiat thuakin, liam le bai in i puk ciang, aman hong thongin a liangko tung hong pua hi. Oh, tua in hong it Jesu hi, sun le zan in hong kem a, i phawkkhak loh hun ciang zong hong nusia zo. Lampi ah bawlsiat thuakin, liam le bai in i puk ciang, aman hong thongin a liangko tung hong pua hi. Lampi ah bawlsiat thuakin, liam le bai in i puk ciang, aman hong thongin a liangko tung hong pua hi. Topa Pasian, tuni-in ah kote sak pan khang pan kikaikhawmin, Kawlgam panin ahi zongin, USA gam sungah Topa state tuamtuam panin ahi zongin ah, kikaikhawmin hih lai-ah ZBCM Tulsa pawlpi sungah nangmah bia-in le pai-in, nangmah hoihnate pulakin, Nangmah tawh ka lungdamnate uh Topa Pasian sungkhawmin, nangmah biakpiakna ka neihnate uh a kipanna lai a tawpna gualzawhnate nong piak manin lungdam thu kong ko uh hi. Amen. Pa Pasian, tuni-in ah Topa nangmah Kha Siangtho in kote tha nong guat bangin, kal khat sung tawntung ka maban ciatciat uh ah Topa, nangmah nong ompih inla, pawlpi malkimte thupha hong piaksak inla, a ciah ding siate zong thupha hong piaksak inla, lamkal ah thusia thunawngkai bek lo inn lam cidam le lungnuamten a tun theihna thupha hong piaksak ta in. Amen. Pa Pasian, lungdam ung. Tuni-in ah nangmah biakpiakna hunte a kipatna a lai a tawp dong gualzawhnate nong piak man lungdam kong ko uh hi. Amen. Tuni 2017 kum April kha ni 9 ni-in ZBCM Tulsa pawlpi sungah Topa bia hong pai, no Topa mi siangthote khempeuh tungah ahi zongin, ZBCM Tulsa pawlpi tungah ahi zongin, a bei thei lo i Pa Pasian hong hehpihna, a Tapa Jesu Khrist hong gupkhiatna lungdamna thupha le Kha Siangtho kiho theihna, kilawmtatna, daihna thupha in tu le a tawntungin kip den ta hen. Amen. Amen. Kikhawm mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. CK kha, sorry, Peter Khai tungah khaici tuh nuam ing a ci i om a, kipsakna a nei nuam i om leh kei kiang ahi zongin ah, ama tungah ahi zongin ah, amah om lai mahin tuh leng, Topa'n thupha hong pia hi cih pulak nuam ing ei. Tua ciangin ah pawlpi upate i le siate i zingvai ahi zongin i la sining ahi zong kuaman mangngilh lo hi hang cih pulak ing ei. Topa'n kikhawm mimal kim thupha hong pia ta hen.